Olen väike, olen alles väike ja päris koolis veel ei käi. Ja minu väike karupeake on karu tarkus täis. Ja minu mõmmi beebi on minu sarnane, nii armas väike karu, nii pehme karvane. Karu aabits ja selles aabitsas on paa. Ja kui ma õppin tähed selgeks, siis veelgi targemaks ma saan. Ka ema ütleb mulle, sa oled virk ja kraps, nii armas väike mõmmi, üks toore karulaps. Jema! Mis see? Kas ma võin hundikutsikate juurde minna? Ei lähe praegu. Aga ma tahaks kangesti minna. Mõmmikene, mul on kohe puder valmis, kust ilma kaarest ma sind siis otsima hakkan. Ema, mis putru sa keedad? Tatraputru. Oleks võinud parem mannaputru teha, siis saab moosiga süüa. Mis asi see on? Neil mannapuder ja mannapuder. Tatrapuder! Vaat see on üks õige puder, mis mehest mehe teeb. Sa vaata, missugune meie isa on. Tema sõi end tatraputru. Noh! Jõudu! Tarvis. Ema, karuema, palun. No. Tule appi, hoia mul latti otsa kinni. Tahan ühe naela lüüa sisse. Ei, praegalt ei saa. Oota, raasike, mul veel puder siin. Ma ootan siis. Isa. Väga kiire on. Isa! Jaa. Mis putru sina siis sõid, kui sa laps olid? Sõin. Ah, et mis putru ja. Sõin? Tanguputru, kruubiputru, riisiputru, jahuputru, munaputru, hirsiputru, klimbiputru. Klimbiputru? Klimbiputru ei ole. Klimbid käivad supi sees. Ma sõin esmalt vedela ära ja siis pärast klimbid peale. Aga isa, kas kruubipuder tegi sind tugevaks? Tugevaks. Aga mõmmi, kõige rohkem mina armastasin rosinaputru. Selle sees on natukene mannaputru, siis on putru. Mis asja sa vatrad putru? Nüüd lähme kohe lööme selle naela sinna seina sisse kohe. Oi, palun, jah. Mõmmikene, sina ole kallis, keeda see puder nüüd lõpuni ja vaata ta põhjakõrbe. Kui valmis on, siis tõmba kohe pliidi serva peale. Ja. Läki. Puder. Vaata, mõmmi beebi. Näe. Näe, kuidas podiseb. Näed. Vaata, teeb muud kui pot. Mõmmi beebi, aga sina oled ju väike. Sina oskad pudi keelt. Kas sa oskad ära öelda, mis see pudi praegu, pajas see pudru podin praegu tähendab? Ha? Olen lõbus pudrupada, mul on 100 juttu vaada. Korten piima pudi putru, karudele me putru, puntidele me putru. Alul vedel pärast püüdel, kui on kaks siis valmis puud. Pot, tuudi luudi, või silm särab pudru peal, sööd ja kiidad, küll on hea. Pot, ongi valmis, nüüd. Nii, ongi valmis juba või? Jaa, podises ja laulis kõvasti. Kui laulis, siis on kindlasti valmis. Oh. Oi, mõmmi keetis pudru valmis. Nii, ja nüüd ruttu sööma. Kõige väiksemale, kõige väiksemasse kaussi. Aitäh, Hema! Kõige suuremale, kõige suuremasse kaussi. Aitäh! Nii. Jaa!
Aitäh. Kõige väiksemale väiksem lusikas. Head isu. Aitäh. Jätku leiba. Tänan. Oi, küll on hästi läbi haudu. Jaa, päris maitsev viib kohe keele alla. Mina keetsin. Mammi, aga nüüd ma õpetan sulle ühe tähe selgeks. Ühe väga pehme tähe. Pehme tähe? Jaa. Ema, kas nii pehme tähe kui padi on? Just nii pehme. Sõnas padi on see täht sees ja sõnas puder on see täht sees. See on pehme tee. Pehme tee? Milline see täht välja näeb? Kohe näitan sulle aabitsast. Nii, vaata, mammi. Vaat see on pehme tee. Kas see on siis tee? Jaa. Ah, see on tee. Üks sirge joon, üks ümarik joon, saab nendest tee, kui otsad neil koos. Kas sees või lõpus on tee? Ta sõna ikka pehmemaks teeb. Ja teeb küll. Pudru teeb ka väga pehmeks. Ema! Kas ma siis võin hundikutsikate juurde minna, kui ma pudru olen ära söönud? Sassi, sa täna sinna hundikutsikate poole nii kangesti tikkud. Hundikutsikad hakkavad täna röövleid mängima. Nad kutsusid mind ka mängima. Röövleid? Ei, siis ei lähe mitte mingil juhul kui röövleid. Oi, röövli mäng. See on väga põnev mäng. Mina lapsepõlves mängisin ikka röövli mängu. Kuule tema! Mis jutt see on niisugune? Lapsed ei tohi mängida koledaid mängusid, lapsed ei tohi mängida röövli mängusid, nad peavad ainult ilusaid mängusid mängima. Ma mõtlesin seda, et häid röövleid. Kui mõmmi mängib häid röövleid, siis kasvab temast hea karu. Isa, aga millised need ilusad mängud on? No, väga ilus mäng on ratsa sõitmine. Aga sina ju ei osta mulle hobust. Minu isa ei ostnud minule ka hobust. Aga kuidas sa siis ratsutada said? Oma isa seljas ratsutasin mina. Oi, isa, nüüd sa ütlesid praegu kõige parema mängu mulle, mida sa kunagi pole öelnud. Isa, hakkame kohe seda mängu mängima. Oi, mammi, sina oled ratsutamise jaoks juba liiga suur. Ei ole suur. Ise te kogu aeg emaga räägite, et mina olen veel väike ja mina ei või veel kooli minna. Mina tõusin täna hommikul väga vara üles ja ma mõtlesin, et ma natukene õige pikutan. Keset suve ja tema magab. Mis? Ei ole ka midagi. Mängi ka natukene lapsega. Muidugi mängi lapsega. Isad peavad ka lastega tegelema. No, hakkame siis mängima. Hüppa selga. Oota, mõmmipeebi, kus sina oled? Ma võtan mõmmipeebi ka. Tulge mõlemad. Kappad. Isa, oi, vabandus, hobune, kuhu me sõidame? Sõidame poodi. Jah, sõidame poodi. Koppadi. Kiiremini. Koppadi. Obune, mis me nüüd poest toome? Palun ostame minule uue pidulipsu. Jõttepend ja uue pidulipsu, jah. Koppadi. Ja mulle ostame pasuna ja trummi ja natukene kommiga. Koppadi. Ema, mis me sinule ostame? Minule tooge need vigureid ja ninatarkaga tarkust. Ema, ära tee nalja, neid ei saa poest. Mina mõtlesin, sinu poest kõiki saab osta. Ei saa. Kappadi.
Oi, küll on, küll on hea hobuseks. Nüüd laena mulle ka seda hobust. Bruus! Ema, kas sina tahad ka ratsa sõita? Minul ei ole jälle ratsa hobust tarvis, mul on vea hobust tarvis. Taanikene, tõuse nüüd üles, sa oled omadega päris läbi. Aitäh, ema. Selge! Isa, pärast mängime jälle hobust. Oi, ei, täna enam ei mängi. Mängime üle omme. Meie läheme nüüd ojast vett ooma, mõmmikene. Sina siis söö oma kausseniks ikka tühjaks kenasti. Eks ole? Noh, võta nüüd pang ja lähme. Mina pean ema aitama, mõmmi. Aga siis üle omme, siis mängime. Tere, Karu, isa. Tere, Mati, palun astuge sisse. Tere, mõmmi. Tere. Oi, mis sa sellega teed? Ma pigistan teda kogu aeg. Siis lähevad musklid hästi suureks. Kas õpetaja käskis? Ei käskinud. Õpetaja ütles, et ei toi niimoodi teha, sest Matti ajas tunni on palli maha, kui seda pigistas. Luba, ma pigistan ka. Siis lähevad mul ka. Aga me ei tulnud üldse siia palli pigistama ega muskleid harjutama, vaid tulime sulle sinu tähte tooma. See on minu täht ka. Jaa, see täht on... täht. Selle tähega algab mõmmi, Matti ja Mesi. Memm algab ka. Ja see täht on Matti. Kõhu peal. Kas see on Ja see on See on siis Hea täht on M, sest emas on M ja mõmmi sees kolm korda on M. On kammis M ja trummis on M. Ma trummita on ja laulan mõmm, mõmm. Mõmm, mõmm. No tere, kes jälle siis? Tere jälle. Lapsukesed, minge nüüd õuekenasti mängima. Meie Karu isaga kraamime seni siin tuha puhtakse. Head aega! Head aega! Head aega! Ma sõin pudru kahe. Head aega! Nägemiseni! Hakkame. Kas siis mina hakkan ka tube koristama? Aga muidugi sina, aga kus siis mina üksinda? Vaata ennist, kui ma tegin pliidi ukse lahti, siis lõik terve tuba lõi kohe tahma sõitsu täis, vaid igale pole kirjutatud kraamimise päev. Võta nüüd tekid padjad ja mine ruttu kloppina tõuas kõik ilusti ära. Kenasti. Tahtsin sulle aitäh öelda pudru eest. Palun. Hakkame nüüd mängima makaroni mängu. Hakkame! Mulle nii meeldib igalt poolt läbi tugeda. Minule ka. Ei, kuulake. Ärme hakkame mängima seda makaroni mängu. Aga ma leidsin metsast koopa. Mida? Koopa! Suure koopa, nii et poe kohe sisse. Võibolla see on röövlite koopas. Mis sa nüüd räägid? Võibolla seal hoiavad röövlid oma varandust. Küll sa, mõmmi, oled ikka naiivne. Ega meie metsades ei ole üldse röövleid. Seal ei olnud üldse varandust sees. Koopas oli täitsa tühi, aga me võime niimoodi teha, et võtame varanduse ja siis piime koopasse. Ja siis mõtleme niimoodi, et nagu see oleks röövlite varandus. Oi, ja läheme. Uudu, kas sa kuulsid? Nad leidsid meie röövli koopa üles. Jaa, nüüd me ei saagi sinna enam oma varandust peita. Nii, tead Uudu, nabime nad enne kinni. Õige, nabime kinni. Aga kelle me kõige enne nabime? Nabime mõmmi. Mõmmi on kõige väiksem. Ei, nabime Mati. Tema teab koopa saladust. Ja hiilime juurde. Jaa, käpp suu peale ja põõsasse. Oi, näe, seened on juba väljas. Jaa! Näed, kui ilus puravi. Ega me siia metsa pole tulnud seeni korjama, tule läbi edasi.
Näed, ei tea, mis selle seene nimi on? Mina tean, kivipuravik. Kivipuravik? Jaa. Miks tal niisugune imelik nimi on? Sellepärast, et ta on nagu kivist tehtud. Kivipuravik? Noh, hakkame minema. Hakkame, jah. Aga, kus Mati on? Mati? Mati, me ei vaata enam seen, kus sa oled? Mati, Mati, kuule, Mati vastas meile. Jookseme! Jookseme! Reba, see rei! Kännu külge kinni seotud. Mis sinuga juhtus? Mis muga juhtus? Mis muga juhtus? Ja et ma üldse elus olen. Tead, mis muga juhtus? Noh. Mulle tulid täna. Täna tulid mulle 10 röövlit metsateel vastu. 12 neist ma võitsin ära, aga siis ma väsisin ära. Siis tulid 2 röövlit ja sidusid ma siia kännu külge kinni. Kas te jäitaks mind nüüd siit lahti? Kogu aeg. Kogu aeg teen. Treid! Ah? Sa valetad nii, et sa usuitseb. Meie metas ei ole üldse röövleid. Kuidas ma valetan? Mis sa arvad, et ma ise ennast siia kännu külge kinni sidusin või? Ei arva. Need olid täiesti tõelised röövlid. Nendel oli kõhu peale kirjutatud. Mina olen röövel. Jaa. Küll ma nendega võitlesin. Küll ma hakkasin vastu. Küll ma väänasin ühte ninast ja teist kõrvast ja ühte koonust ja ühte isegi londist. Londist? Jaa. Mis sa ütled, kas röövlitel on londid? Need on nendel selle pärast, et neid hästi ära ei tuntaks. Mis asja sa pusid selle nöörikalle, ei saa ühte väikest sõlme lahti. Tule sina ka, mis sa puhkad. Näete. Ai, kui ma natkate saan. Reinukese. Vabadus. Aita. Tõuse. Sõbrad. Teate, sõbrad, mis on vabadus? Vabadus on see, kui sa enam ei ole kännu külge kinni seotud. Aga kui ma nad nüüd kätte saan, aga ma neile näitan. Lähme nüüd neid otsima. Ei, mina ei taha. Mina kardan, nad on nii suured. No aga. Mis juts on, kus nad suured on? Kes sul ütles, et nad suured on? Nad on nii väikesed, nagu sina. Aga... Äkki need samad röövlid varastasid ka meie Mati ära? Ai, muidugi need samad röövlid röövisid Mati ära ja sina ei taha oma sõpra aidata. Mammi, lähme! Lähme! Aga kust me need röövlid kätte saame? Röövlid on tavaliselt röövli koobastes. Jah, koobastes? Minu järel! Siume ta nüüd siia kännu külge kinni. Jaa. Mis? Meil ei ole nööri. Ui. Kuule, aga paneme ta siis meie suurde koopasse kinni. Lükkame suure kivi koopasuu ette. Aga siin lähedal ei ole mitte ühtegi suurt kivi. Ui, kuule, jookseme siis koju ja toome veel ühe nööri. Aga mis me vangi paneme? Ütleme talle, et ta ootab meid siin nii kaua. Ütleme niimoodi, et seisa siin. Küll me oleme nutikad, seisa siin. Mina panen kohe plehku. Ei tohi, sa oled meie vang, sina pead sõna kuulma ja sina pead armu paluma. Nii nagu Rebas Rein palus. Jaa. Mina küll ei palu. No. Sina pead paluma, siis me teeme sulle tuupi muidu. No, eks proovige. Lõmbame naha üle kõrvade. Üle kõrvade tõmbame naha. Vaata küll nüüd, kus jagu saame. Hea küll! Ootake! Teate mida? Teeme niimoodi, et mina ei jookse siis minema, kui teie teete ühe asja, mis ma teile ütlen. Mis see on? Uudu, kas teeme?
teeme pealegi, mis see ikka maksab. Olete nõud, teeme siis niimoodi, et teie seisate siia ja seisate seljad vastamisi. Teeme nii. Seljad vastamisi, siis panete mõlemad käed silmade ette. Ja siis pigistate silmad hästi kõvasti kinni. Ja ütlete kolm korda. Ja röövlid saavad röövlipalga. Ja ütleme. Röövlid saavad röövlipalga. Röövlid on käes! See on reetmine! Ei tohi teha! Aga mind võis kinni võtta! Ja mind kännu külge siduda! Jah! Laske lahti! Ei lase! Röövlid saavad röövli palga, sest röövlid on meil käes! Meie ei ole röövlid! Meie oleme hundikutsikad! Mis hundikutsikad te olete, kui teil on kõhu peale kirjutatud röövel? Ja vaata, mis nägu! Me tunneme küll hundikutsikaid! Ei ole! Me oleme meie! Võibolla on kohe tõest näha hundikutsikad! Hundikutsikad! Nemad ütlesid mulle, et nad hakkavad täna röövled mängima, kutsusid mind ka! Ja sidusite meid kinni! Nüüd te peate selle eest vastutust kandma! Põlvili! Põlvili! Kohe põlvili! Nii! Ja nüüd... Paluge andeks! Palume armu! Hea küll, nad on juba nii pehmed, anname neile pealegi andes, laseme nad lahti! Nii! Aitäh! Ja nüüd tõotage! Nüüd andke pidulik tõotus, et te enam iialgi ei lähe röövli koopasse. See on ju meie röövli koopas. Me võitsime selle. Tõotage! Muidu ma seon teid eluks ajaks puukülge kinni. Tõrge siduge, tõotame. Tõotage Karu Koonu nimel. Tõotame Karu Koonu nimel. Hundi Käpa nimel. Rebase Saba nimel. Et teie ei lähe iialgi Rebase Reinu koopasse ilma Rebase Reinu loata. Et meie ei lähe iialgi Rebase Reinu koopasse ilma Rebase Reinu teadmata ja loata. Kas me nüüd võime minna? Tasa! Ja nüüd ruttu kutu!